Ayɣer ur teɣram ara? Ur neɣri ara. Ayɣer? Iruḥ ccix-nni n uzemmur. Ax, awi aɣrum-agi, ya. Yefka-d yiwen n urgaz tabrat. Tabrat? Oui. Oh. Ah, wa tagi, xḍiɣ-as tagi, ilaq d yiwen ad tt-id-isenṭqen wihi. Wellah ma tmuqel dagi, ula tt-ḥemmleɣ. Ih, ula d nekk ḥemmleɣ. D acu yeǧǧan, acu yeǧǧan ad d-awiɣ nekk ass-agi lecɣal-agi? Ma d tazeggaɣt i s-d-wwiɣ. D acu as-d-awiɣ, ih? Muqel kan ar tagi. D tatwerdet nekk i d-wwiɣ i teɛzizt-iw ḥemmleɣ. D tacebḥant. D tacebḥant am wul-iw. Ih, xas tewwiḍ-d akken ur s-d-tewwiḍ ara am tagi. Ah ouais? Tinna d tazeggaɣt d idammen u tagi. Tecbeḥ n ddunit. Oh, tagi d idammen n ddunit. Tagi. Tura ad awḍeɣ ur ttmar-smudeɣ, ssineɣ i ad nehḍer, ma nessefham d lewqam, ma neddukel d taftilt, tecbeḥ am uxxam. Ad tewwet direct terwel. Ẓriɣ neɣ xaṭi, ad teblukiḍ ma am lmux-is, i yi-teqbel direct. Allah, ṣṣeḥ, Allah ibarek. Surtout asenwaḍ-agi d Steven Seagal, Allah ibarek. D luks tagi, tuki d lɛali-tent. Anami, xas akka tt-yeɣlan umeɛna, ttwaliɣ nekk d iṭij. Ur fhimeɣ ara. Iwacu ɣer nettfiti, ad ǧǧeɣ tarrayt ma ruḥ ad ṣerfeɣ tura nekk 50000 ad s-t-awiɣ i tmeddakelt-ik. Agad Rebbi nettfiti, nẓayad, ur nettfiti. Salam ɛlikum. Salam wa salam wa ṛeḥma, salam. Temqajreḍ, mec akka tbeṭṭum tamurt. Dayen tura, nekkni nɛedda d-iqeṣṣaren, ur nexdim ara ḥaǧa n diri. Almuhim, win ccɣel-nwen, nekkini wen-d-nniɣ kan. Ass-a. Anɛam. Awi-d ɣer tabrat. Ha-tt-an. Nniɣ-as amer ciṭ upursyu-nni, ad nxelleṣ meqqar s-yes, dawsu. Hat. Tagi, normalement. Normalement, hein? Normalement. Normalement. Awi-d ɣer daki, awi-d. Akken ad tekkiḍ-as i wagi ak-d-isɣer tabrat. Awi-d, awi-d. Normalement. Ah, oui. Ak sslemdeɣ, usnufu. Ah, ak sslemdeɣ. Normal, normal. Bon. Tagi tura d tafakturt n trisiti. Wallah, ar ukan akin tazwara cika. Yeɛni tik ma ur d-meqqreḍ ara, acḥal i tt-sersen din? Dagi tesɛiḍ 352500. Anan-d u 500. Maɣ? Daniel Dini, melmi? Le 25. 25 février, d ass aneggaru anda ilaq ad truḥ ad txelleṣ. D acu-t wass-agi? Ẓriɣ même pas la date. Ur teẓriḍ ara la date. D lǧanaza, d tameɣra, d acu-t? Ara mark n tiẓar, ara. Ass-agi, ad lɛid tayri. Lɛid n lɛucaq i s-qqaren. Allah yedder lmux-ik keččini. Amek yedder? Ami d ass-agi kan i yella tayri. Aseggas kamel d tayri, aseggas kamel d tayri. A tayri, a tayri, ma tkecmeḍ akken s isaciyen n uxxam, ad tḍefrem lɛwayed n medden. Kunwi ad tḍefrem tacrurt d tsekkurt, ur ṭṭerq tikli n tyaziḍt. D ṣṣeḥ. Meɛna muqel kan i nekkni lɛid, nekkni amek tt-nesɛedda. Cakula, tajeǧǧigt. Yak yettdumu ara waki, ass-agi d tajeǧǧigt, azekka mbeɛd ad tennaɣeḍ akid, ad tt-teṭṭfeḍ s tbraɣat. Ad tefkeḍ ṛṛay. Ad tefkeḍ ṛṛay. Yasin. Ṣaḥ. Nekk lḥaṣul aql-i nruḥ. Arǧu, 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 arǧu. Acemma, ma d kečč i yestahlen akk ccɣel-agi. Oh. Amek nekk i yestahlen ccɣel-agi? D kečč i yestahlen akk ccɣel-agi. Ṣṣeḥ. Tefkiḍ-d awal lɛali, awal ẓiden, s wazal-is. D ayen yellan, mačči d nekk i t-id-yennan wawal-agi. D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ, a Dda Akli. D acu ak-d-iniɣ? Ini Rebbi tayri-agi, ini Rebbi les dates-agi ur neẓri ara. Ad k-tt-id-hduɣ i kečč. Ad k-ibarek Rebbi. Nekkini tagi, ncallah ad ǧǧuǧǧgen wussan. Ad k-ibarek Rebbi. Tagi, awi-as-tt i uqrur-nni kečč akk agi ad tt-yečč, tagi tefka-as-tt i temɣart-nni, nettat i yestahlen, a Dda Akli, ah. Ad k-ibarek Rebbi, c'est très gentil, c'est très gentil. Akka, d awal lɛali. Akka, a Dda Akli. Ṣaḥit. Ah, mačči d tajeǧǧigt i d tayri. Akka. Akka wihi. Ad isahel Rebbi. I kečč tura ad tedduḍ meqqar. Nekkini dayen, c'est beau. Akken qqaren, iṣabeḍ lefraq, tusiḍ-d am lebraq. C'est beau. Akka, ar senwaḍ kan, xaṭer yella ugeffur ar zdat. Akka, docteur Tbuni. Ini Rebbi tayri-agi-nwen. Alo. Akka, ddu. Tura, tura. Ur ttɛeṭṭileɣ ara, ur ttɛeṭṭileɣ ara. Asportif am nekk. Asportif am nekk. Arǧa, arǧa, asteqar, asteqar. Aniɣer akka tufgeḍ akkagi? Aniɣer akka sportif am keččini? Ad d-awiɣ cadeau. Acu cadeau akka d-tawiḍ akkagi? L'anniversaire-inek? Xaṭi. D acu? Tameddakelt-iw. Tameddakelt-ik? D acu akka s-d-tawiḍ akka cadeau? Tawa cakula cadeau. Ah, wa tura akka ad d-ukessar ɣer lqenna. Ad s-tekkes tazeǧǧigt. Imi k-ḥemmleɣ. Ma tebɣiḍ ad k-zzenzeɣ nekk, ad k-zzenzeɣ snat. Acḥal i yiwet? Snat ad k-d-ḥesbeɣ, bon, 35000 i yiwet. 70000. Atta. Atta, yiwet d tazeggaɣt. Arǧu tura ur k-itteffeɣ ara leɛqel. Armark ulac leɛqel ad k-iffeɣ. Atta, yiwet d tazeggaɣt. Yiwet d tacebḥant. Ah, wa tagi xaṭi, tagi le bonus i nekkini, mi tt-id-wwiɣ akken i nekk umi d-tedda. Kečč ɛawed, kečč ur k-tlaq ara tagi. Lukan ad tt-teččeḍ tagi s risque ad k-tenṭeḍ. Tḥemmel cakula. Ih, jar kečč i tḥemmel. Atta, yiwet d tazeggaɣt, yiwet d tacebḥant. Yiwet ṣṣbeḥ, yiwet tameddit, ccɣel n ddwa-nni la tension. Deux modèles. Tagi s-tmudda ax, tagi s-ina ax. Tagi, mi s-tmudda tagi, rnu-yas tagi. Zemreɣ ad s-tmudda f tikkelt. Ha? Akka annect n ṣṣerf. Ay, aql-iyi-n, aql-iyi-n. Aql-it! Aql-iyi-n, aql-iyi-n. Aql-it, aql-it. Ar tta, mačči d tazeǧǧigt i d tayri. Anamen. Aql-it, rnu wayeḍ ubrenṭi. Salam ɛlikum, axir fell-awen. Ad ken-ttṛaǧuɣ ad tabbunim, tabbunim ara facu. Abunit, abunit, la ken-ḥemmleɣ, abunit, abunit. Ttḥemmleɣ-ken akk akken ma tellam dagi. Vive kunwi.